Abakunzi ba Ecole de la Vie aho muherereye hose, bamwe ni mwaramutse abandi ni mwiriwe. Uyu munsi rero dushatse ko tuganira ku bijyanye n'imico n'akaranga by'u Burundi. Turabona ko biriko biratituka, urwaruka ruri kugaruka uyu munsi ntibazi iby'imico n'akaranga, ntibazi ibijyanye n'igihugu cacu, ingene abakera bari babayeho, urukundo bari bafitiraniye, ingene babona ibintu, ingene bashaka kuganirizanya. Rero nico gituma uyu munsi nashatse ko tuvugana ku bijyanye no gusokozanya canke gusokoranya. Murumva ko hari ijambo gusokesha. Iryo jambo rero abana barakunda kurikoresha iyo bariko bararya nk'akantu ari nk'agahwi canke akagori, uwahejeje bwa mbere uwundi akigafise aramusokesha, mu yandi majambo no kumuhuwisha kugira ngo amwereke ko akigafise ariko araryoherwa nayo uwundi ataco agifise. Rero n'abakera twari nk'uko, iryo jambo niho ryavuye. Hari inzoga bita igongero, iyo bayiganye, iyo umuntu yayiganye yarahamagara umubanyi wiwe bita umuzimyamuriro, bakagasangira. Rero bariko baragasangira, hari igihe yaba agishaka kunwa, agifise amapeti yo kunwa, akagwa kaheze mu gakuza, agaca amubaza kugira arabe ko agishaka kunwa, ati sokwe. Uwundi rero agishaka kunwa yumva agifise akayabagu ko kunwa, aca amubwira ati niruze, urwarwa niruze. Abicaye haruguru, kubera mu nzu haba hariho aho bita haruguru no mu muryango muri za nzu za kera, naho uyu munsi twita muri salo, bariya baca bavyumva ko bakiriko baranwa, bashaka kunwa, bagaca bazana urwarwa bagasukako bakabandanya bisomera. Iyo rero naho urwarwa atakirushaka canke ruhari, akavuga ati sokwe, yamwishura ati soma, kubera rurahari, soma. Niho uyu munsi rero ubunye baciye bafata ati gusokozanya, inyishu zavyo ni sokwe, niruze canke sokwe, soma. Niho vyavuye. Hanyuma rero ibi tubigira kugira ngo tumenyeshe abantu ico imico n'akaranga vy'u Burundi bivuga, n'ingene abakera bari babayeho. Rero uyu munsi murabona ko bigoye. Rero iyo bariko baratera inkuru ntibaheza ngo babirambarareko, avuze ngo sokwe akamubwira ati soma, yaca amubaza akandi kabazo, nimba mubonye ko utuboga yasize ku menyo akaza atatwihanagaye kubera nta n'amabrosada yari ahari, bakoresha agati, yaca amubwira ati mputwo mbona, yaca yumva ko ari utuboga turi ku menyo, agaca adukurako, ati mputwo mbona. Ari ugufindana, baba bariko barafindana kugira ngo amenye ico amubwiye, atiriwe aramubwira ati izo mboga wasize ku menyo, oya, ati mputwo mbona utuboga ku menyo. Niho mwumva duce twishura ngo utuboga ku menyo. Canke uyu nyene kumutumira akabona bariko barabucumba ata n'imboga bwifitiye, agaca avuga ati igikirigite tukinyotore. Kukinyotora rero baraheza bakaryako gatoya gusa, bagaca bareka, kuko urumva ata mboga gifise, ntibaryako kaniniya. Ntiharya igikirigite tukinyotore ngo ni igitsina kitagira imboga. Rero bakunzi ba Ecole de la Vie, turabakengurukira cane ko mubandanya mukurikira ibiganiro vyacu, mubandanye mudukurikira, turahigira vyinshi tukamenya ibijanye n'imico n'akaranga vy'u Burundi. Murakoze.